Хаумыһыз, егеттер һәм кызлар. Бүген мин һеҙҙең иғтибарығыҙға Төлкө менән айыу исемле әкиәт уҡырға теләйем. Борон бер заман бер айыу урманда турғай тотоп алғандай. Тоҡта әле. Өсөнсө көн төлкө ирәк тотоп алыу менән маҡтанғайны. Мин дә уға барып маҡтанайым әле тигән. Айыу турғайды тешләп төлкө янына килде ти. Төлкө уның турғай тешләп маҡтанырға уйлап килеүен әллә ҡайҙан уҡ һиҙеп тора ти. Төлкө: «Айыу дуҫ, ҡапҡаның нимә була ул?» дип һораған ти. Айыу тештәрен ҡыҫа биреп кенә: «Турғай» тине ти. Төлкө: «Айыу дуҫ, ишетмәйем. Бөгөн таш яҫтанып йоҡлағайның, ҡолаҡтарым тонған. Шәберәк әйтсе» тигән булды ти. «Турғай, турғай». Эй, бер ҙә генә ишетмәйем шул. Ауыҙыңа һау уртлаған кеүек һөйләйһең. Асығыраҡ әйтһәң, нимә була? Айыу дуҫ. Айыу был юлы ауыҙын тултырып «Турғай» тигәйне, ауыҙындағы турғай «пырррр» тип осола китте ти. Төлкө: «Ишеттем, ишеттем. Турғай диһең икән» тигән булды ти. Айыу: «Ишетеүен ишеткәнемдер ҙә бит. Турғайҙы осорҙоң бит» тип һуҡранған ти. Шунан төлкө аҡыл өйрәтмәксе булып: «Маҡтана белмәйһең, айыу дуҫ. Дөрөҫөн әйткәндә, һин шыр алйот. Һиңә турғай тип әйтмәҫкә кәрәк ине. Ҡош тип әйтергә кәрәк ине. Шул саҡта тештәрең дә асылмаҫ, турғай ҙа осмаҫ ине» тип әйткән ти. Ҡәҙерле дуҫтар, мин әкиәт һөйләү эстафетаһын үҙемдең коллегам Алһыу Бәхтиеваға тапшырам.